Chingrwngha Reang belaino kwrwng naithok naithok khe sak baithang warok bai manwi swnamnani. Phiyaba Chingrwngha Reang TB bemar manjakma bai sak hamya wngjak. Nukhung chukya wngma bai bemar naijaknani yago kwrwi rang puisa. O kokno khwnai Kanchanpur Block Committee ni President Uma Shankar Reang, Tipra Motha Central Committee ni adong Philip Reang, tei YTF ni adongrok Khumpui ADC village ni Chingrwngha Reang no borokni ja parimani chubai laikha. Tini chwng khupor naiwi chwng ro Helempur para, tei kok saba khe bo Khumpui, tei aro chwng tini block committee ni wngwi bini rugi klaima khobor khnaiwi chwng tini phailaiha, aro phaiching chini para ni primary committee bo tong, chini central ni GS bo tong, tei chini YTF information secretary tong, tei chini Uttar Bosda ni vice chairman tong, tei chwng tini je bini rugi nainimani hiye chwng sarsu je yak chukma de chwng bono financial assistance help khe kha, tei bini je rugi klainai hani bini mung khe bo Chongkrungha Reang, bwphani mung khe bo Surendra Reang. Tei bo din khe chwng chini je bubagrani naihikmung chwng le joto se thangha. Tei thangha ma manwi le pa le kok bai le wng paiya, pa jaga o chwng step ma te pa jaga rang bai phano wng paiya, hani phano je chwng chukmo chwng twi jaga khe bikhe help khe mai chwng abo din khe chini jaga jaga o chini Tripura manang o chwng bo din khe help khe tong, tei chini rok Dosda Kanchanpur 60 constituency o phano chwng bo din khe help khe tong, je nok kwrwi nok bai thanai borok no phano chwng financial khe maya kho chwng bono chini srom riye chwng borok nok phano chari ri tong, chwng abo din khe joto bwskango phano chwng taha bo din khe samung khe mai man bo ye Ishwar chwngno phano ashirbad rwkhlai thung, bo kok sai no ang tini jero phaimano.